Lalu saya kemudian sampai pada kesimpulan, oh maksud guru saya itu, yang keliru bukan jadi pegawai negerinya, yang gajinya tetap, atau jadi pegawai swasta, yang take home pay-nya jelas. Bukan Pak, yang keliru adalah mengira bahwa satu-satunya rizki adalah gaji. Keliru, dan keliru lagi mengira satu-satunya jalan rizki adalah pekerjaan. Enggak. Saya pernah ketemu orang gajinya besar, rezekinya kecil, Pak. Gaji besar, rezeki kecil ya? Gaji besar, rezekinya kecil. Lawang saya qadarullah nggak kebagian kursi ekonominya Garuda. Ya wis kepeksa mulya sithik numpak kelas bisnis. Duduk sebelah saya direktur sebuah BUMN. Untungnya naik Garuda kelas bisnis itu, Pak, berkurang godaan. Soalnya nggak ketemu pramugari, ketemunya buliknya pramugari.